Ha setu me bremañ o dañsal, dañsal gant ar re varv. Ha n'int ket forzh piv. Ar re-mañ zo bet livet 'ba chapel Kervaria an Iskuit, e Plouha, er Grennamzer. Ur chapel e-lec'h ma oa deuet Camille Saint-Saëns, e fin an naontekvet kantved, ha bamet e oa chomet dirak an dud-se. Ar re baour asambles gant ar re benvidik, ar briñsed gant ar bobl, tout an dud, heñvel-mik, dirak ar marv. Ha setu ar pezh hag en doa plijet da Saint-Saëns. Saint-Saëns hag en doa gwelet la Commune e Pariz hag a oa o c'hortoz un tamm justis evit ar bobl. Hag abalamour da se en deus skrivet La danse macabre, dañs ar re varv. Ha klevout a rit an diaoul o tont gant e violoñs? An eskern o tañsal gant ar xylofon? Sonet evit ar wech kentañ en ul laz-seniñ sinfonek? Hag an diaesire, giz ma vez kanet un obidoù? Ha setu penaos eo bet levezonet Camille Saint-Saëns gant Breizh, bro ar c'halvarioù, ar c'hornelloù, an Ankoù, ha dañs ar re varv.